أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inch'Allah, aujourd'hui, nou pou tret enn size ki bien inportan pou tout un chacun ki pe ekout nou azordi. Parski nou pe koz kouma nou kapav fer kiksoz pou bann dimoun ki ti lor sa later la, epi ki zot finn ale, zot finn mor, zot finn ale. Kouma nou kapav ena enn panse pou zot? Boukou parmi nou bizin ena kelkin ou kelkinn ser a nou ki finn kit sa lemond la. Swa enn mama, swa enn papa, swa enn frer, swa enn ser, swa enn zanfan, oubien enn epou, oubien enn epouz. Definitivman, zot depar finn ete enn moman dir. Sete, kapav dir, enn moman ranpli demosion e de tristes. Laseparasion finn ete de tou tan bann moman difisil dan lavi. Me se enn realite ki nou pou bizin aksepte. Kar nou kone kouma Allah Taala fer nou kone sa verite la, إنا لله وإنا إليه راجعون. Pou Allah nou ete e ver Allah nou pou retourne. Lakestion ki nou pou bizin poz noumem, sa bann dimoun ki nou ti dir ser a nou, ki kit nou finn ale, sa mama, sa papa, sa frer, sa ser, sa zanfan la, sa epou, sa epouz, ki fini ale, finn kit nou, finn ale. Ki nou kapav fer pou zot mintnan? Ki nou kapav fer ki zot kapav benefisie apre zot depar, ki zot finn ale? Lislam pa permet nou pou aste enn pake fler pou al poz lor zot kabar, lor zot tonb. Lislam pa permet nou pou anbelir zot tonb, zot kabar avek plantasion de fler, kouma lezot kominote. Lislam pa ansegn nou pou al aroz tonb bann dimoun ki fini mor. Lislam, plis ankor, pa permet nou, pa otoriz nou pou al priye zot. Alor, lakestion ki nou poz noumem, ki nou kapav fer pou zot? Se sa lagran kestion. Me mo panse, pli fasil de bann kiksoz ki nou kapav fer pou zot, se ki nou al rann zot enn vizit. Wi, nou al rann zot enn vizit. Parey kouma lor later nou ti kontan rann vizit nou bann fami, sa mama la, sa papa la, sa frer la, sa ser la, ainsi de suite. Ebien, Kan zot finn kit nou, zot finn ale. Pourkwa pa enn vizit? E enn vizit ki pena ler vizit, enn vizit ki pena okenn zour spesial pou vizite. Enn vizit 24/7. Wi, vizit e ki finn rekomande par le profet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Enn vizit, enn vizit o kabaristan, enn vizit o simitier, enn vizit kot sa bann frer la, sa bann ser la, sa mama la, sa papa la, sa zanfan la, sa epou la, sa epouz la, enn vizit kot zot ete. E sa vizit la, le profet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dir, li dir, "زوروا القبور فإنها تذكر الموت." Al vizit sa bann tom la, kot zot ete, sa kabaristan la, sa simitier la. Al vizite. زوروا القبور, al vizite. Parski kifer? Le profet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sa vizit la, li pou fer nou pans lamor. Li pou fer nou panse ki kot bann la ete la, kot zot ete, pa kone ki ler, ki moman, nou isi, nou pe vinn la. Setadir, li ena enn panse, premierman, enn panse pou lamor. Deziem, kan nou finn vinn dan sa plas la, dan sa plas ki nou dir kabaristan, dan sa plas ki nou dir simitier, ebien, sa plas la, kan nou pe vini, kan nou pe rantre, sa bann dimoun la, zot pa pe atann avek nou manze. Zot pa pe atann avek nou bwar. Zot pa pe atann avek nou ki nou pe vinn pran enn kelke soz, nou pe alim lor zot kabar. Non. Zot pa pe atann sa de nou, zot. Parski rien la de benefis ki nou poz lor zot kabar. Ki enn fler, ki enn agarbati, oubien ninport ki kiksoz ki nou pe poz lor sa kabar la. Me seki zot pe atann de nou la, seki kan nou finn ariv la, nou dir, "السلام عليكم أهل الديار." Lape lor zot. Lape. السلام عليكم. Enn dwa ki nou pe fer pou zot. Zot pe atann sa dwa la. Sa moman la, zot pe atann nou vizit. السلام عليكم أهل الديار. Lape lor zot, bann abitan de sa plas la. من المؤمنين والمسلمين. Parmi bann krwayan e bann musliman ki soumet zot a Allah. وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. E inshallah, si Allah oule, nou isi nou pou vinn zwenn zot. نسأل الله لنا ولكم العافية. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou nou e pou zot le bien-être. E vwala, lavizit fer nou pans lamor. Lavizit, kan nou pe rantre, nou pe avoy dwa indistinkteman lor tou sakenn krwayan e krwayant, mizilman e mizilmann ki finn antere la, dan sa plas la. E answit, sa bann personn ki ser a nou la, sa bann personn ki finn kotway nou avek nou, lanwit lizour, sa mama, sa papa, sa frer, sa ser, sa epou, sa epouz, sa bann dimoun ki nou trouv zot la divan nou, zot ti divan nou. Zordi, ler nou ariv dan sa lie la, nou direk, direk ver zot, ver zot kabar. E la, kan nou finn ariv devan zot kabar, kan nou finn ariv divan zot, nou lev nou lame. Nou lev nou lame e nou fer dwa. E nou dir, nou vir nou vizaz kote kibla, nou lev sa de lame la. Nou lev nou lame, nou tourn nou vizaz kote kibla. Non pa kote tom la, me kote kibla. E nou lev nou lame. E nou fer dwa. Sa bann dimoun la, zot pe atann ki nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardonn zot. ena pitie pou zot. E Allah, pardonn zot, ena pitie pou zot. Donn zot enn bon plas dan to paradi, o Allah. E se sa ki zot pe atann avek nou. Zot napa pe atann enn fler port lor zot kabar. Zot napa pe atann ki pe aroz zot kabar. Zot pa pe atann ki met enn agarbati lor zot kabar. Non, pa pou profit zot nanye. Seki zot pe atann avek nou, ni nou bizin anbos kelkenn vinn avek nou pou fer, pou lir kelke soz, me nou koz avek langaz ki nou kone. Oubien nou dir, si nou konn larab, nou dir bann dwa ki nou kone. Nou kapav lev nou lame. Nou lev nou lame e nou dir, "Allahumma ighfir lahu," si enn papa. "Allahumma ighfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu, wa akrim nuzulahu, wa wassi' madkhalahu, waghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad, wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataya, kama yunaqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma anzil ala quburihi ad-diya wan-nur wal-fusha was-surur." E se sa ki li pe atann avek nou, sa papa la, sa frer la. Se sa ki zot pe atann avek nou, sa zanfan la. Allahumma anzil ala quburihi ad-diya wan-nur wal-fusha was-surur. E nou avoy daroud lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Dhal Jalali wal Ikram. E nou dir Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Hayyu Ya Qayyum, taqabbal du'ana. E Allah, aksepte nou dua, o Allah. E sa, se sa ki sa bann dimoun la pe atann nou de nou vizit ver zot. Lot fason ki nou kapav, apre ki nou kit kabaristan, me ki kiksoz ki nou kapav fer ankor pou sa bann dimoun la, ki ti ser a nou, ki ti bien a nou, se ki nou kapav fer boukou akt de charite. Nou kapav fer boukou, boukou akt de charite pou zot. Ki kantite fortinn petet nou paran inn kit pou nou, oubien ki kantite fortinn nou kapav akimile pandan ki nou paran, li finn benefisie nou de bann ledikasion ki azordi finn raport nou boukou larzan. Me ki anpes ki nou donn lasarite e ki nou dir Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou dir Allah subhanahu wa ta'ala, donn sa rekonpans la, sa mama la, sa papa la, sa bann et ki finn ser a nou la, ki finn avek nou lematin, leswar. Nou donn zot, nou donn zot sa sarite la, sa rekonpans la, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki donn zot sa. E osi, seki nou kapav fer osi, nou kapav akonpli enn hajj, nou kapav akonpli enn oumra. Ki kapav, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki sa hajj la, sa oumra la, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot sa rekonpans la. E sa se bann gran, gran rekonpans ki nou kapav donn nou bann dimoun ki finn kit nou, finn ale, ki finn kit sa later la, finn ale. Me noumem, nou poz nou lakestion, si sa bann la finn ale, e ki nou pe kapav fer sa pou zot, me nou, avan ki nou kit sa lemond la, nou ale, avan ki nou kit sa dunya la, nou ale, nou kapav fer kiksoz. Ki nou kapav, nou, a nou tour, nou pans bien, nou kapav rekolte, nou kapav gagne apre nou lamor. Semem ki nou apel enn sadaqa jariya. Enn sadaqa jariya, se enn akt de sarite ki, enn bon aksion ki nou finn fer lor sa later la, la, dan nou vivan. Kan nou finn fer sa aksion la, ki apre nou lamor, sa aksion ki nou finn fer de sarite la, dimoun ankor pe benefisie de sa. Savedir, mem nou lamor, nou finn kit sa lemond la, nou finn ale. Mem lezot pa pe pans nou, mem lezot finn oubliye nou, me nou kit bann aksion la ki pe raport so bann fri, ki li pou profitab pou nou, sa sadaqa jariya la. Par exanp, mo donn enn lexanp, nou batir enn masjid. Selwi ki konstrir enn masjid, Allah konstrir enn lakaz pou li dan paradi. Enn masjid, li res toultan dan lakaz Allah. Tan ki dimoun fer namaz dan masjid, ziska kiyamat si masjid reste dan nou kabar, nou pou gagn, si Allah oule, trankilite. Nou pou gagn trankilite. E la, li bon atir ou latansion ki Zamzam, alhamdulillah, enn nou bi prinsipal, se ki nou konstrir maximum masjid ki ena lor later Allah. Me parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou, this is the best place on the earth is the mosque. Meyer plas lor later se masjid. E konbien dimoun fer masjid, fer namaz dan masjid, konbien rekonpans nou pou gagne? Nou ena enn fon spesial dan Zamzam ki nou konstrir masjid par larzan zakat, donn nou kontribision. E inshallah, ou napa pou perdi. Dayer, nou arive ziska ler nou konstrir kat masjid. Alhamdulillah. E nou konstrir masjid, oubien bann Koran, nou aste Koran, nou kit Koran lor later Allah. Tan ki dimoun pou lir Koran, tan dimoun pou lir sa Koran la, nou gagn rekonpans. Nou kit dan nou lakaz. Nou kit Koran dan nou lakaz. Nou kit Koran dan masjid. Nou kit Koran kot dimoun pou kapav benefisie, mem apre nou lamor, pou pe lir. Nou pou benefisie, inshallah. Konstriksion masjid, konstriksion madrasa, enn plas kot pe donn ledikasion din, enn plas kot pe ansegn din. Dan madrasa, ledikasion adilt, ledikasion zanfan, bann ser, bann frer ki pe devoue lanwit lizour pou sa koz la, zot napa perdi. E sa landrwa ki nou pe kite, sa madrasa la, tan ki li lor later Allah, dimoun pe aprann ladan, ena benefis a gagne, mem apre lamor. E osi, nou rapel nou osi, ki si noumem nou aprann nou din, nou konn nou larelizion, e nou propaz sa, selwi ki aprann Lekoran, e li finn propaz sa Koran la, e lezot pe benefisie de sa Koran la, e sa propagasion la pe kontigne. Mem apre nou lamor, propagasion la pe kontigne. Sa bann dimoun ki pe propaz sa, nou pe gagn sawab. Sa propagasion la ki pe al avek lezot dimoun, nou pe gagn sawab. San ki sa bann dimoun ki pe propaz sa din la, ki zot sawab diminie. Ser e frer, ser e frer, avan ki lamor zwenn nou, anou profite, nou fer le maximum bann sawab jariya. Anou fer le maximum. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, li dir, "إذا مات الإنسان", kan enn dimoun li ale, li kit dunia, li ale, "انقطع عنه عمله", so bann aksion fini. "إلا من ثلاثة", exsepte trwa. "إلا من صدقة جارية", enn sadaqa jariya, ki mo'nn fek explik ou, enn sadaqa jariya. "أو علم ينتفع به", oubien enn ledikasion ki li'nn kite. Enn ledikasion ki li'nn kite ki dimoun pe profite. Enn ledikasion de din ki dimoun pe profite. "أو ولد صالح يدعون له", oubien enn garson, enn zanfan saleh, enn bon zanfan ki li finn kite, ki li pe fer dwa pou. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou, nou bann dimoun ki finn ale, benefisie de nou bann bon aksion ki nou ankor pe fer pou zot, e ki nou isi, avan ki nou kit sa dunia la nou ale, avan ki nou kit sa dunia la nou ale, nou osi, nou esey, si Allah subhanahu wa ta'ala oule, nou fer le maximum le bien ki nou kapav, inshallah. Nou dimann Allah Ta'ala aksepte sa bann aksion ki nou pe fer la, ki Allah Ta'ala gid nou dan le semin drwa, ki Allah pardonn nou, ki Allah pardonn nou, nou bann pese ki nou finn fer, ki Allah pardonn sa bann ki'nn kit nou la. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم. O Allah, ena pitie pou zot, pardonn zot. E Allah Ta'ala, اللهم أنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور. E Allah, desann lor zot, lor zot kabar, الضياء, nour. E Allah Ta'ala, iliminn zot kabar. اللهم وسع قبرهم. اللهم نور قبرهم. O Allah, met lalimier dan zot kabar. O Allah, elarzi zot kabar. Ki Allah Ta'ala aksepte nou dwa. Ki Allah Ta'ala aksepte nou dwa pou zot. Nou dir, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. E Allah donn nou lebien dan sa dunya la e lebien dan axirat. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وأكرمنا. E Allah Taala pardonn nou, ena pitie pou nou. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.